Ordewan. Iya. Ya, ada WA tuh. WA dari siapa? Nggak tahu itu, katanya ngabarin kalau balehonya Bang Ucok yang di sana tuh, yang deket pantai. Kenapa? Roboh katanya. Waduh, roboh. Iya. Nah, jangan-jangan kena angin lagi ya? Ya pasti, kan semalam tuh hujan, angin. Terus gimana dong? Ada bapak nggak? Bapak ada sama adek tuh di rumah. Iya. Mau dilihat? Ya dilihat lah, masa nggak dilihat? Kalau yaudah kalau gitu panggilin bapak. Sayanya mau ambil tas sama topi deh. Biar dilihat dulu kalau memang ini tak dandanin, kalau memang nggak bisa ya kan bongkar aja. Halo dulu ya. Ya, salam, hati-hati. Ada-ada aja ya, kemarin juga di sini roboh. Soalnya di sini lagi banyak angin, lagi musim angin. Wah, beneran iya, beneran. Rubuh kena angin ini baleho. Aduh. Lepas semua itu, Bang. Ini pasti ada yang udah mikirin berarti ini orangnya. Udah ada yang mikirin orang ini, posisinya udah kebalik. Mana ya, Pak Di? Kita pindahin aja, Pak ya. Angin pasti ini. Mana caranya? Pat, kamu aja yang ini. Biar Mas Agongnya pegang kameranya. Aduh, beneran. Rubuh kena angin, soalnya anginnya gede banget. Sobek yuk, sobek atasnya. Udah kalau itu mah dilepas aja itu kayunya, awas kena orang. Pat. Lepas aja ke sana. Bah, lepas aja, bah. Udah nggak bisa itu. Nggak bisa. Nanti kita awas. Awas kendaraan soalnya. Awas. Waduh. Napa lagi ya? Mudah-mudahan nggak pertanda yang enggak. Mudah-mudahan bertandanya enggak ya, namanya angin mau gimana lagi. Anginnya gede banget soalnya di sini lagi musim angin besar sekali. Jadi ya mau nggak mau. Padahal ini udah kokoh sekali. Gimana ya, Pak? Baiknya ya. Apa kita lepas aja lah kalau gitulah. Kita lepas, nanti kita gampang kita pindahin aja ke tempat yang lain aja. Soalnya itu udah robek, di atasnya udah susah. Nggak bisa kalau dipasang lagi, nggak bisa. Ini kan kita ambil aja sama kayunya, sama ininya. Udah lah, bah, kita ambil aja. Udah susah soalnya. Ya, dilepas kayunya soalnya itu. Ya terpaksa kita lepas karena sudah nggak bisa dipasang lagi, udah pada robek. Tadi terpaksa kita lepas aja lah. Gimana nanti kalau memang masih bisa dipasang lagi. Ini sudah susah soalnya. Kita lepas aja, kita bongkar aja. Balehonya rubuh, Bang. Yang di perempatan Sitong, Bang. Sudah terpasang kembali tuh, Bang. Tuh posisinya. Tuh. Pokoknya kita pagi-pagi udah gotong royong nih, Bang. Tuh. Tuh. Tapi Bang Ucok tuh, waduh, langsung dicoblos tengahnya lagi, Bang.